Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ diɣ ass-agi ɣer-wen. Ass-agi-ni syiɣ ad xedmeɣ yid-wen, isem-is dolma n ssardin, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Tebɛet-iyi-d ad twalim amek i tt-id-xedmeɣ. Et voilà, dagini, ahat, nekk amek i s-xeddmeɣ, as-kkseɣ, as-id-kkseɣ, alma kkseɣ-as-d akk akkagini, yurar, imir ara s-kkseɣ iɣes-nni n daxel. Voilà, nekk ttekkseɣ-as directement akkagi tiqerrayin-agi, a yemma. Llan wid isetten tiqerrayin-agi. Et voilà, dagi xedmeɣ-ten, ssardeɣ-ten irkelli. Dagini yeshel akka, tas-d kan akka, sent akka. Ad tt-id-nekkes akk. Normalement, yeɛni, ciṭuḥ-ayagini, ssardin-nni amecṭuḥ. Ah, nniɣ-as, lukan i d-tawiḍ ssardin-nni amecṭuḥ. Oh, ttsuportiɣ kan akka ad xedmeɣ yiwen yiwen. Ad d-awiɣ dagini tameddit. Voilà. Ad ten-xedmeɣ akk akka. Et voilà, atan xedmeɣ-t-id irkelli, gerrzeɣ-t, wenɛeɣ-t. Ad xedmeɣ akken i t-nxeddem zik. Ata, s ufus-iw akk ara s-xedmeɣ akka. Ur ḥwaǧeɣ ayen s wacu ara s-xedmeɣ. S ufus-iw akk ara s-xedmeɣ. Ad t-ɛefjeɣ akka. Voilà. Et voilà, dagini mi t-ɛefjeɣ akk akkagini, ad s-xedmeɣ ticcert. Xedmet-as ticcert. Voilà, ad s-nexdem ciṭuḥ n lemleḥ, ur s-ttḥawalet ara lemleḥ. Ur s-nettḥawalet ara lemleḥ parce que la sauce-nni ad tesɛu lemleḥ. Voilà, dagi d ifelfel aberkan. Ad s-rnuɣ lkemmun. Ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus. Serkmeɣ ciṭuḥ n rruz kan, ata akka la tettwalim, ilkem cakken. D ayagi. Voilà. Dagini ad rnuɣ ad s-rẓeɣ tamellalt ar daxel. Ur ken-ɛniɣ s tmerẓiwt. Voilà. Kan tamellalt-agi-inu tawraɣt. Dagi tura acu ara xedmeɣ? Ad sxelḍeɣ kullec, bien sûr. Ad sxelḍeɣ kullec, après ad ǧǧeɣ wagi de côté. Ad t-kkseɣ. C'est juste wagi heggaɣ-t kan, bɣiɣ ad t-heggiɣ akkagi bac akken-nni ticcert-nni ad tekcem akk di ssardin-agi. Voilà, wagini ad t-kkseɣ de côté. Wagini ad xedmeɣ la sauce, sɛiɣ ticcert, akken txedmem ticcert yelha. Rrapiɣ-tt, dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt lɛali n ṭumaṭic, ṭumaṭic n tbeɣwaṭ, akken i s-neqqar, parce que d wagini, quand même, ad tili la sauce rouge. Dagini ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin akken i n zzit, snat, yiwet d nnefs. Dagini ad t-rreɣ, mazal ur s-xeddmeɣ ara les épices dagi. Ad nerr kan ṭumaṭic-agi, je vous conseille, yeɛni, toujours ṭumaṭic ilaq ad tqellu, bac akkenni ad s-tekkes teqseḥ-nni n ṭumaṭic. Ad t-nerr ihi ɣef lgaz. Et voilà, dagini rriɣ-t ad yeqlu. Ad yeqlu bien. C'est juste kan ad t-nsembiwil akkagi, ḥadret ad wen-d-rreɣ ticcert-agi, akken teẓram ticcert akk ad tt-necɛel mliḥ, aɣ-d-rreɣ. Et voilà, dagi mi yeqla, ad s-xedmeɣ sin iferrawen n rrend. Dagini les épices-nni s-xedmeɣ akken ar ssardin-nni, ciṭuḥ n lemleḥ, lkemmun akked ifelfel aberkan. Ad sen-xedmeɣ akka, ad qlun bien yid-sen. Ad sen-d-rnuɣ dagini, sɛiɣ taṭumaṭict, rrapi, zdiɣ, rrapi, d rrapi kan i ttṛapiɣ. Taṭumaṭict, voilà. Voilà, voilà. Dagini sɛiɣ win yebɣan ad s-yexdem lḥemmeẓ, ad s-yexdem lḥemmeẓ. Nekkini bɣiɣ ad s-xedmeɣ azemmur. Yettak-as yiwen n le goût, azemmur akked ssardin. Ya dini yamma. Walit, hata. Ma nniɣ-awen ama yackit, ama yackit i d-yetteffeɣ akka. Dagi sɛiɣ isɣaren-nni n lmeɛdnus, ayɣer ara ten-ḍeggreɣ? Voilà, ad ten-gezmeɣ akk akkagi d imecṭaḥ. Et voilà, yeqla bien dagini, dagi qqareɣ-awen toujours, sayzayet aman. Ḥadret ṭṭajin-agini, ma yella ur s-texdimem ara aman yeḥman, ula yiwen iniɣ ara. Voilà, walit amek i d-teffeɣ la sauce-nni d tanegḍant, ad s-rnuɣ ciṭuḥ. Yernu ur sɛiɣ ara aṭas n ssardin, c'est juste kan arḍel kan i s-nniɣ awi-yi-d. Voilà, dagini ihi ad s-ɣelqeɣ, ad d-nuɣal ar ssardin-nni. Et voilà, ad d-uɣaleɣ alamma d ssardin-nni, walit acu ara s-nxeddem. Voilà, ad tent-neṭṭef, ad tent-nexdem d les boulettes, akken i sent-nxeddem. Hata. Dagini, ma yella tebɣam, ur tent-tqellum ara, akka, ur tent-tqellum ara. Rnut-as ar daxel-agi snat tɣenǧawin n lfarina ar daxel-agi, txedmem-tent akka, terrem-tent ar la sauce. Ma yella tebɣam, nekk je vous conseille, yeɛni, sɛeddit-tent ad qlunt ciṭṭuḥ, yiwen n le goût, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Voilà, nekkini dagini ad tent-sɛeddiɣ akkagi di lfarina, ur xeddmet ara di tmellalt neɣ ya. Voilà, c'est juste kan akkagi di lfarina, ma tent-sɛeddi akka di lfarina, ad tent-neqlu. Hata. Ma nniɣ-awen, ẓer, yettak-as yiwen n le goût mi ara d-qlunt akkenni, dayen neɛya di, akka ay axir. Voilà, ad tent-id-sɛeddiɣ yakk ihi akkagini. Ad tent-qluɣ, ad tent-nerr ad qlunt. Nniɣ-awen win yebɣan ur tent-iqellu ara, ad sent-yernu snat tɣenǧawin n lfarina ar dagini. Voilà, dagi ad rreɣ zzit ad yeḥmu ihi, ad d-neqlu sserdin-agi. Et voilà, dagi ad d-qlunt, ur tent-nettuci ara, ad s-tent-nxeddem kan akkagini, voilà. Et voilà, dagini, je pense, wwant-d s wadda, voilà. Voilà, tent-qelbeɣ akk, mi wwant ad tent-id-kkseɣ. Voilà, dagini, c'est bon, voilà, la sauce-nni akken iwata lḥal. Voilà, acu ara s-xedmeɣ tura? Qlant akk tigi. Voilà, sxedmet-asent akka ciṭ n la sauce sufella. Ur tent-ǧǧiɣ ara yeɛni ad d-izwiɣent akken mliḥ mliḥ, c'est juste kan ad d-qlunt ciṭṭuḥ. Voilà, ad tent-id-xedmeɣ akk akka ihi. Ihi, dagi daɣen takit ad sent-xedmeɣ aɣummu, ad tent-ǧǧeɣ ad rekment, ad rekment, ad tekcem akk tiwwi ar daxel, ad d-brunt akk, bien sûr, i la sauce-nsent. Dagini, c'est juste kan bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, tura twalim lfarina-yagini, lfarina-nni i sxedmeɣ, ad terr la sauce-agi d tanegḍant. Ad ken-ǧǧeɣ, ad d-uɣaleɣ, mi wwant, mi c'est bon, après ad d-uɣaleɣ ad twalim amek tuɣal la sauce-nni. Ma nniɣ-awen-d teffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Et voilà, dagini, atan yewwa-d. Ad syiɣ ad tent-id-kkseɣ akka. Ad tent-id-ddmeɣ akk s aḍebsi. Walimt kan amek tuɣal la sauce-nni d tanegḍant. Teẓramt acu s-ixedmen akkagi? Ixdem-as wakkagini lfarina-nni i s-xedmeɣ. Walimt kan. Et voilà, walit amek i d-yeffeɣ. Ad s-nexdem, bon, ad t-ncebbeḥ s lmeɛdnus. Walit kan ma nniɣ-awen yeffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, wwḍeɣ-d ar taggara la vidéo, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.